26 Asrambari constituency ni bisingo khobjak Purbo Sampasara ADC village Batambujan kamini tako Pijus Deburma bisik buri romboi sak hamya thongaro klaijak sak hamya ba sak hamdo hnoi tako Pijus Deburma nukhongo rangpuisa khatui tonimani tai sarkaro no khongsa manmani 1,30,000 o rangrokno khoros khlaiye sak najaka khwai sak hamnogo jibi sak hamnogo herengbar sak hamnogo tabukbo tako Pijus Deburmani sak hamya thongaro klaijak bisik buri romboi obun bagino lukuk hagnarokno koijaka tako Pijus Deburma je lukuk hagnang tiprasa mayagnang anobo boino chubang mahikino khoksa khoknoi riwoi chubaka hangke ani sakbo hamkamung hinai lukurongni thani yapha phehla nangkha tako Pijus Deburma tako Pijus Deburma bemar wngkha bohokni bemar tako Pijus Deburma lachifano yogliya media ni bwskang phaino tiprasa maya ganang kha ganang lukurong thani subaso sana hinai chini kok tibino ringina harka paithago tako Pijus Deburmani sak hamya bariwoi ani ji sak baithang bono khwayo tlangai admission khlai ka bukha tai borni bithi painani hinai practitioner bai khwai sak hamnokni ganaro bithi dogan permission dogano thangai bithi painanai mani bo bithi ni dam simingse 2900 paimaliya 1250 takani bithi paimana harka rangkologen bagai tako Pijus Deburma belaikino pipoto belaikino dukho klaijak tako Pijus Deburma tabo paithago chini kok tibini ingei angni ji sakbai thang 10 khlai champa hawani MDC borongmana Rajesh Deburmano o koktumano rohorka o koktumano rohormani yagulo 10 khlai champa hawani MDC borongmana Rajesh Deburma o kokno accept khlaikya tei tako Pijus Deburma bagai ang chini kok tibini ingei ang sakbai thang tako Pijus Deburmani bank account ration card aadhar card naharei 10 khlai champa hawani MDC borongmana Rajesh Deburmano rohona hinai 10 khlai champa hawani MDC borongmana Rajesh Deburmano o kokno borikha paithago MDC o kokno accept khlaikya ini ni yago nahari tondi ang phaiga ke manajat hinai saharka 10 khlai champa hawani MDC borongmana Rajesh Deburma tei tiprasa mayagnarokno lukuk hagnarokno tako Pijus Deburma iskuna riwirikha tai phone pay number bo riwirikha lukurok chubana muchukha hangke o number tei chuba horoi mano hinai lukurok tabuk chure chubano lukurok thani ijamija chuba chumankha hangke bini sakno treatment khlainani operation khlaina bagino sanjakha tako Pijus Deburma nainai de chini kok tibini thumoi tubujak o mangplino ini mungtam sakare ani mo Pijus Deburma nono mo ponchayat tangkai sini mo ponchayat ni mo ke Purbo Sampasara village khobjago Batambujan para tamung kha nini sak tamung gai nang tini media rong maring ka sakare awang tini sini kok tibini media no ringmani hingkai ani sak hamda doria tini bai 4 bosor laja ani pula hingkai pathor manjago hingkai pathor manjagoi ang najakha khwai rogo hingkai khwai ni doctor rok iya Agartalawo ano FR khaika Agartalawo najakha doctor bai hingkai najangma pore hingkai pathor ni mo ubangma khawui tongha theni sau hingkai bithi rok khoka hingkai bithi rok khawui chakha samang komikha hinai tong hingkai te sa sonography khajabe phunuka hingkai ni mo operation khlaya nangnai hingkai ang rang rok bokuri kha ani ses ar pore hingkai chini phiri kherangpar hospital lo thangka khlaijangna hine phiri ba thangmani le aroni incha sar barendra doctor ajagani sawu nini mo khlanya nangliya nini mo bichi sawuni thango jipon siku hine ana kipile hoka hingkai kipile homani pore hingkai tobo baribu hingkai angkai se doctor bai naijak paikha hingkai naijak mani Agartalani doctor tabuk ano sawu nini mo treatment kahama khlaijangnai rang kubang nangnai nini mo pathorya nini mo kubuni ru endoscopy kaisapu ang abo asu sana rungli hingkai te kaisa MRI himani hingkai nini mo operation khlaya nangnai orong yakhe baire rok usi telangna nangnai hinai doctor sawu hingkai ang abo no tabu lukurono kok kusano musulo
khai tongai kok tibi nai tongai rok te tak ku rok ano je mantui subasu ridi ang o subasu rimani o ekau namarok diri wano kun namarok ini nuk puni boro rokai totong ani nukni porok tongo tong phano bo bai ko tini nago kuri buni thani terang solo saja nin cerai totong lere rok tongo koro bosa mang selama sa beri masa nggak tabung ini sak hamna bagai lukurong thane coba sunango ini ani sa khana bagi bela ke lukurong no suba sunang je sukui roha paitu tabuk treatment khana si rang kubang nang ngai terang bo kuri kha 4 bot tutorial ini bai ong osuk kelaja kini kisa bunhane nawo jomat khayoram atika najang mangno paika hingke bunya hai robert bakal bokurui jaga bokurui tongkha khalipa najang mang hamu hani bagang lukurong thani subasu nang tongbu emna tam ko chai tong jamane nang ang sajama khai hai na kisa musu dukan cikon tiari wi sajamane abobo dukan mal multi semalia tini phalkai ছয়বার এখানে ডক্টর মা থাঙ্গো আতিকা মাং দুকান মাল মুক্তি সেমালিয়া তাবো খাই কুতা কুরিখা nang nini sak hamna bagai kamini neta hene sinemu manai tongnai rok ba member chairman nok boro hairono sa saka saijoni bagai আং চিনি অরনি চেয়ারম্যান তাই নেতা রং সাকা পুইলা চিনি গরম গনাং অনিমেস চিনি পূর্ব জাম্বসরা পঞ্চায়েত ফাইপুর বরক সাবো দরকার সরি দিনি নমো সরিনি বাগৈ man lokal neta rok sabota হিংগাই দরকার সরি দরকার সরি মানে একাউন্ট জেরক্স তাই দরকার সরি উই রিখানে বি হিংগাই আবুনি উলো রাং রক খরচাপানো একাউন্ট বখাবিয়া মায়াকু হিংগাই আবুনি পরে তাবুক চিনি কেতাল বরম গনাং এমডিসি চিনি রাজেস্টর দেবর মানব ang sadi hini sini local ni neta rong saka inga borok saw aw khaigani nogoti pheno inga tini si jora sokoya ku tabu bo iko 4-5 din kawi tong ini bai korea abu bo sokoya sini borom gonang rajesh kote boroma jal tam koi nai nang bo o video nuk tong kai borong gona rajesh deor man tam koi nai ang abono koyo sini borom gonang MDC rajesh kote boroma no ano khairok jathu mokok tv no nayu nugui ano suba jathu bong suba sunango khai gesi ang treatment tapi tara khlajak paine ani pokokni rukni bare mang langma posmeya maise meya korobut fimeya sori kele mang tong bui joto saimano ani mo rukno baluk suka bosa khairok ni sak naijang mane bosa khairok khoros thangna rang ni mari ani sak naijang mani khoroso hingka ang je saimama hingkai সরকার নকমানি নকটাং মালিয়া ওরাং যত আনি সরি নাইজে খানি মাং পাইকা আপুরু তো 1,30,000 বাজে আবো নকটাং মালিয়া ফাং পাইবে খা তেই দুগানি রাংব পাইবে খাই কো দুগান ম পুরি খাতাবো খেস কুতা মানে মুনি পুরি খা হাইনি বাগে আং তিনি লুকুরং কিছু কাঙ্গ অম হাই ককন কক টিভিনি কিছু কাঙ্গ মাস খাতা হাই রবাই তো আনো হিনে ini je doktor najang mani ini sak najang mani nang o dugmen nang no kisa lukurong phuna mano tere bosai de man turu to aste kan busai man dorok khai man do bosai kisa phunu gare bohok sau mo sone gara phibo khlajak suka iko kagos na ide bimo sonigara pi khaijak mai mani kote khaijaka mo joto no khwayo na jamani market pi sondo khwayo treatment khaijak mani pi khaijak maro esura khaijak maro khakla bong mokha agur polawo khaijak mani kunugan iko mokai agur polani doktor na jamani
Orang belajar nang to tono mono tabu sawu to tono nin motik nin kubang kelainnya nangai terang kubang nangai terang ni mari orang yakai bayar operasi kaya nangai ini sawa apa kenyang lukurong no ma kojo jauh anak kai rogui bisa musuh subat ho je maya genang ka genang pororo ang engko nama riwano ani ekau nama robo tabu buirang kai rogui ribo ang utuk maya sorry ya ani buai rong ni nama riwano o nama ro je maya genang ro di kai ba ritu mu nama hingkai 7005 769854 in number enggaknya mono GBR number sini buai rogni omor di debroma Alo lekhino mane lukurok sobai mano o namoro oro dekhano lukoro sono buai mano acha